Ssalamu ɛlikum, azul fell-awen. Ssarameɣ ad tilim di tegnatin iwenɛen, ama d tazmert, ama d ayen nniḍen. Ass-agi di lehna ad d-nawi yiwet n teqsiṭ si tudert n yal ass. Tebna ɣef Qasi, d yiwen n wergaz yesɛan tawacult, arrac d tullas, ixeddem fell-asen, iḥemmel-iten aṭas, maca imal s amaẓuẓ-ines agar. Akken i s-yenna Ccix Muḥend, imezwura tezwar-asen, ineggura teggra-yasen. Awah, ay ilemmasen, akka am nekni. Ad ken-ǧǧeɣ ihi akked teqsiṭ-agi, ncallah ad ken-id-iɛǧeb. Wa tameṭṭut! Wa tameṭṭut! Aql-i ffɣeɣ ɣer lexla, ah? U fiḥel ma truḥeḍ n ass-a, ah? Atan ad sbeɛdeɣ, axaṭer yenna-yi-d Wakli n Busad ad t-id-ɛiwneɣ yiwen n nnhar deg uzemmur. U yerna ad kemmleɣ ad d-ndiɣ kra n tqilɛin d tfextin. Amergu aseggas-agi, wa d aclim. Qasi yesserbek tawwurt meqbel ad as-d-terr awal tmeṭṭut-is. Deg ubrid mi ara yelḥu, iteddu amzun d sselṭan. Ḥemmlen-t akk medden, iḥemmel-iten. Ɣas ulamma argaz-agi aṭas n tikkal i t-ttḍurrun medden, imi yekseb aṭas n tɣawsiwin n leqdic, ama deg uxxam, ama di lexla. Ayagi yettawi-d ɣur-s medden. Wa Qasi! Wa Qasi! Efk-iyi amger ttxil-k! Wayeḍ ad as-yini: Wa Qasi! Ttxil-k efk-iyi-d taxebbact-nni! Ah, ya Qasi, i kan ad iyi-treḍleḍ takrucit-nni-inek taxfifant. Akka yakk, llan wid d-ittarran tiɣawsiwin, u llan wid t-inekkren. Maca, Qasi ul-is d lebḥer. Muḥend, amaẓuẓ n Qasi, iwalef yettawi-t yid-s baba-s. Anda ma iruḥ, ad iglu yis. Ɣer tejmaɛit ad iddu Muḥend. Ɣer tmeɣra ad iddu. Mulaf, aftat-nni ara t-id-iṣaḥen, i Muḥend. Ula d lqeḍyan ma yewwi-t-id si ssuq, gar ifassen n Muḥend i t-isrusu. Ih, iḥemmel ad t-yessefṛeḥ. Ayen iǧǧan Muḥend ad icudd ɣer baba-s agar. Yettnadi-yas ula d lǧiban-is d uqelmun-is, yal tikkelt mi ara d-yekcem s axxam. Yiwwas deg wussan n Ṛebbi, yeffeɣ Qasi ɣer lexla, ma d leqdic mačči d yiwen. Ikker, iḥelles i uɣyul-is. Cukkeɣ ass-agi n wezdam n tqamtin, imi tagrest neɣ ccetwa ula i d-tenniḍ. Allah ibarek. Ma yella akka ur idda ara d baba-s, Muḥend ur isebɛad ara aṭas ɣef tewwurt n wexxam. Ad iqqim, ad itturar weḥd-s. Mi s-d-tessawel yemma-s, ad yazzel. Dɣa di lweqt-a, yella yetturar. Iɛedda-d yiwen n wergaz, yewwi-d tayuga-ines. Yiwen seg yezgaren-nni, akken mazal cwiṭ ad yaweḍ ɣer Muḥend, ijfel ixerra. Isaf-as i Muḥend di lqaɛ, di temgerḍt, di tɛebbuḍt. Din din, yessufeɣ-d idim si tqemmuct-nni-ines tamecṭuḥt. Ma d bab n yezgaren-nni mi iwala, yeffeɣ-it leɛqel. Yeɛweq sani ara yerr. Yezzi ɣer yeffus, yezzi-d, yemmuqel-d ɣer zelmeḍ. Ḥedd ur yelli d anagi. Annaɣ, annaɣ a Sidi Ṛebbi! Amek ara xedmeɣ? Yerfed Muḥend amecṭuḥ, yerra-t ddaw teɣruṭ-is, yerna fell-as aqeccabi. Yewwi-t ɣer yiwen n yeɣẓer di lexla, ma d izgaren-is yeǧǧa-ten la kessen di luḍa. Imi akal mačči d win yeqquren, argaz-agi la t-ifettek s tagest. Alammi yessaweḍ, ixdem-d lqis n ugḍi kan akka amecṭuḥ. Sidi Ṛebbi, ya Sidi Ṛebbi, tin xedmeɣ. Iger Muḥend amecṭuḥ ɣer daxel, yessers-it, yerna fell-as akal. Iruḥ, yerra izgaren-is s axxam, amzun acemma ur yeḍri. Ɣer lewhi n tmeddit, tujjaq-d tewwurt n wexxam. Muḥend ur d-yuzzil ara. Qasi la yessawal si lḥara. Wa Muḥend! Wa Muḥend amecṭuḥ! Aya, sebɛa imerga i k-d-wwiɣ ass-a! Ax, ax! Terra-yas-d tmeṭṭut-is d akken Muḥend yedda yid-k. Ɣef waya, ur t-nudi ara. Imir imir, yeǧǧa Qasi aɣyul-is di lḥara, yuzzel ɣer tejmaɛit. Waya d taddart! Waya d taddart! Ur twalam ara Muḥend-iw? Ur d-ikcim ara s axxam, yernu ur issebɛad ara seg uzniq. Ma d irgazen i yellan di tejmaɛit, rran-as-d akk, ur tesɛiḍ win t-iwalan. Imir, Qasi la yettmeǧǧid am tmeṭṭut. Ay a tin yeḍran yid-i, annaɣ a Muḥend-iw, annaɣ a Muḥend, yiwwas i k-ǧǧiɣ teǧǧiḍ-iyi, annaɣ a Muḥend. Irgazen-nni n tejmaɛit la ttṣebbiren deg-s, kul yiwen d acu d awal i s-yenna. Ur ssufuɣ ara leɛqel i yiman-ik a Qasi. Amar idda d warrac, bab warrac s axxam, amar yella ukud iruḥ ad ilɛeb. Lḥaṣul, ur nettixir ara syagi alamma nufa-t-id. Kkren wat taddart akken llan s anadi n weqcic-agi. Ṭṭlam, asemmiḍ, isufa deg ufus, ffɣen azniq azniq. Aɛerqub aɛerqub. Ulac lḥess n Muḥend. D 7, d 8 n yiḍ, d ttnaṣfa n yiḍ, d 2 n ṣṣbeḥ. Ulac. Inṭeq-d yiwen ɣer Lqasi, yenna-yas: Ata twalaḍ a Qasi, nekka-d akk taddart si rrif. Neffeɣ ula ɣer tɣaltin. Ulac. Azekka i tafat, amar ad t-naf. Ad d-ifk Rebbi ttawil a Qasi. Azekka-inna, kif kif, tethewwel taddart. Slazekka-inna, kif kif, ulac lḥess n Muḥend. Yugi ad yayes. Qasi iqqim weḥd-s yesmiskin. La yettru. Isfeḍ imeṭṭawen-is. Yenna: Azekka ad xiḍeɣ ṭṭbel u ad ffɣeɣ ɣer tmura. Ay anda yella mmi? Ad iddu. Tikti i d-yusan i Qasi, ad yuɣal Bab Uǧlimat ɣef mmi-s Muḥend. Yeẓra d akken arrac teddun, ceṭṭḥen, u yetteɛǧab-asen ṭṭbel. Si taddart ɣer tayeḍ ay iteddu Qasi, ad iṭebbil u ad icennu. Arrac teddun deffir-s, ceṭṭḥen. Imi la icennu, tiṭ la tesnunuc anda ara d-yeddu Muḥend. Akken nekni s